بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد فقهымкӏэ дызыхэтыр азэнра ара дыхыхьа дэрс кӏуам икӏэ нэдгъэсам нобэ Алыхьым жиӏэмэ нэдгъэсын. Хьэрыпыбзэкӏэ аль-азан жаӏэрэ, аль-азан къызытекӏыжар азэнэ, азэнэ псалъэра. Ани зыгуэр зыхэпхын, зэ ӏузын, цӏыхум и тхьэкӏумэм ӏузын зэреджэ хьэрыпыбзэкӏэ. Ара? Ӏузын. Ара къызытекӏыжар. Ауэ иужькӏэ къызэрагъэсэбэпу зэрыхъуар зыгуэрым зыгуэр хъыбар гуэр ебгъэщӏэн жиӏэура. Сыт зи хъыбарыр нэмэзым и уэхътыр къызэрихьар? Мис абы и хъыбар цӏыхухэм ебгъэщӏэн псалъэ хэха гуэрхэр къэбгъэсэбэпурэ. Тэмэм, ипэ дыдэ диным мыр къыщыхыхьар етӏуанэ илъэсыра жытӏа хьиджрэмкӏэ. Ара? Ар нэхъ трагъэкӏуар. Хьэмэрэ япэрейра? Пщӏэжым, ара? Япэрей илъэсыра нэхъ трагъэкӏуар. Тӏэйб, итӏанэ Къурӏэнми къыхощ-тӏэ азэным и ӏуэхур. Пщӏэжрэ? Аят пщӏэжрэ? Къурӏэным щыщу дэнэ дей къыздыхэщыр азэн? Джумэм дей къаджэмэ жиӏэу. Джумэ махуэм къаджэмэ жиӏэу къыхощ. Нэгъуэщӏ? Азэн фыкъыщыджэм и дей, яни фэ фыкъыщыджэм и дей ар джэгуу дыхьэшхэну къалъытэ мыбыхэм жиӏэу. Тэмэм? Суннэми суннэм къыхощ хьэдис куэдей щыӏэ абы ехьэлӏауэ. Хэти а япэ дыдэ азэн къызэриублар, нэсыр азэн фӏыгъуэу пылъыр. Азэн къаджэми, абы псапэ къилэжь жиӏэу куэдейуэ къыхохуэ. Тэмэм. Азэн къызыхуэджэр фард нэмэзхьэра, фард айну щыт нэмэзхьэра. Тэмэм, нэмэзитхум абы абы я гъусэу джумэ нэмэзым икӏи. Нэгъуэщӏ нэмэзхэмкӏэ азэн къаджэкъым. Нэгъуэщӏ нэмэз, сыт хуэдэ нэмэзи ирехъу, уаджибу ирехъу, сунну ирехъу, азэн яӏэкъым, жытӏа. Тэмэм, и хьукумым ехьэлӏауэ езы азэныр къэджэныр суннэра, ауэ суннэ къудей мыхъуу, суннэ гъэткӏия, суннэ муӏэккэдэ. Уеблэмэ уаджиб жызыӏаи щыӏэ, уаджиб жызыӏаи щыӏэ. Ауэ зыхуэкӏуэжа къапщтэу щытмэ, ткӏийуэра ӏуэхур, ӏуэхур игъэткӏийуэра. Щӏэныгъэлӏхэм зым суннэ муӏэккэдэ жиӏэу, адрейм уаджиб жиӏэу, ауэ ипэжыпӏэкӏэ кърагъэкӏыр зыуэ, зыуэ щытынкӏэ хъун. Тэмэм? Мыри абыхэм ещхьщ. Мыри абы ещхьщ. Мис абы щхьэкӏэ зэтемыхуэныгъэ ӏэджэрэ къохъу. Къыздэхъур езы щӏэныгъэлӏхэм я зэхуакура, имамхэм я зэхуакура, мис абыхэм я ужь ит, ахэм едэӏуэж, мыр дэ ди имамщ, мыр дэ ди шейхъщ жыхуаӏэу. Абы зы жыӏэкӏэкӏэ жиӏауэ, модрейм, модрей шейхъым нэгъуэщӏ жыӏэкӏэкӏэ жиӏауэ, тӏуми къарыкӏыр зыуэ, ауэ мыдрейхэм пхэнжу къагурыӏуауэ, зэныкъуэкъу куэдрэ къохъу цӏыхухэм и дей. Мис а жыӏэкӏэм ӏэджи иӏыгъ. Къэхъуну утешыныхьу щытми икӏи езы шейхъми лажьэ къапщтэу щытмэ, езы имамми лажьэ. Апхуэдэ псалъэмакъ абы къикӏыну тешыныхьу щытмэ, зэхэхауэ, зэпкърыхауэ яжриӏэн хуей. Цӏыхухъухэращ там мыр зи суннэ муӏэккэдэр. Ара? Цӏыхухъухэращ цӏыхубзхэм къатехуэм, уеблэмэ къэджэн, къаджэ хъуну мэкрух жаӏэ цӏыхубз къэджэну. Ауэ щытмэ цӏыхубзы и ӏуэхур нэхъ гъэпщкӏуауэ, нэхъ щӏэхъумауэ щытын хуей. Къаджэу щытмэ, макъыр, и макъым фитнэ къикӏынкӏэ шынагъэ щыӏэщ жаӏэ. Тэмэм. Уэхътыр къызэрихьар къуигъащӏэура азэным. Ауэдэу щыщыткӏэ, уэхътыр къимыхьауэ къаджэ хъуну. Къэджауэ щыту щытми икӏи къэджэжын хуей, ара? Къэджэжын хуей. Псалъэм и хьэтыркӏэ мис ичындым ипэ къэджа хъуам азэныр. Къэджэжын хуей къихьу щыщытмэ. Зэ дыкъэджащи, абыкӏэ зэфӏокӏ жиӏэ хъуну. Зы уэхъты абы хэмыту жызыӏэ щыӏэ. Сыт хуэдэ? Пщэдджыжьым дей, пщэдджыжьым ипэу къаджэ мэхъу жаӏэ, ауэ ар азэн дыдэураӏым ар. Азэн дыдэураӏым, атӏэ сыт ар зиӏысыр? Тэхьэджуд нэмэз зыщӏхэр къоблагъэ пщэдджыжьри щэращ шхынум жиӏэу. Мыдрейхэр икӏи жейхэр икӏи къигъэуш хуэдэура щэращ яшхын хуэдэу. Аращи, азэн дыдэкъым ар. Зэрымыазэн дыдэри къэзыгъэлъагъуэр сыт? Уэхъты къихьэмэ къочыж гурызэрыӏэ. Зэ укъэджын хуей. Джумгьэм и дейра, джумгьэм ипэ къит ипэрей азэн жыхуаӏэ. Ипэрей азэнри, ари азэн дыдэ. Азэн дыдэу щытатэмэ, мыдрейм етӏуанэу укъэджэнутэкъымэ, уэкътыр къихьа иужькӏэ. Тэмэм. Тӏэйб, азэныр къыщыджэм и дей мыпӏащӏэурэ, нэхъ зыпишурэ къоджэ, жытӏа? Къиблэмкӏи гъэзауэ, къиблэмкӏи гъэзауэ. Аратэӏэ жытӏа? Нэхъ зыпишу зэщрэ нэхъ кӏыхьлӏыхь ищӏу. Жыхуиӏэм ехьэлӏауэ хьэдис щыӏэ. Къиблэмкӏэ гъэзауэ щытын жыхуиӏэм ехьэлӏауэ, мис а пщӏыхьэпӏэу зылъэгъуа, илъэгъуа лӏыр е мэлэӏичыр къиблэмкӏэ гъэзауэ къаджэу слъэгъуащ, жери. Тэмэм? Ауэдэу къыхощыж, итӏанэ азэныр езыр гьибадэт зэрыӏэ, гьибадэт, гьибадэтыр псорикӏи къэблэмкӏэ гъэзауэ пщӏыным нэхъыфӏ щыӏэ, кӏуэ щхьэхуэу зыгуэр дэлил къакӏуэу щыту щытмэ, мыр абыкӏэ гъэзауэ пщӏынукъым жиӏэу щытмэ, абы и ӏуэхур щхьэхуэу. Тэмэм. И ӏэпхъуамбитӏыр ӏуелъхьэ жытӏа и тхьэкӏумэм. Щӏыӏуилъхьэр сыт? Макъыр нэхъ лъагэ хъун щхьэкӏэ, итӏанэ жыжьэу къаплъэм азэн зэрыщыӏэр къилъагъун папщӏэ. Итӏанэ зэхэзымыхым икӏи зэхэзымых щыӏэӏэ, зэхэзымыхми къищӏэн папщӏэ. Азэн, уэ зэрыазэныр. Уэкът къызэрихьа. Тӏэйб, азэн къаджэм уэрэдым хуэдэу жиӏэм жытӏа. Зэпеш, зэпешым къыдгъэкӏар нэхъ кӏыхьурэ къаджэура. А уэрэду къаджэм жытӏа. Къикӏыр сыт абы? Ани и псалъэхэм щыщ зыри зэрихъуэкӏ хъуну, хьэрф хэтхэм щыщ зыри зэрихъуэкӏ хъунукъым е зыгуэр щӏигъуу е зыгуэр къыхуэту. Имам Ахьмэд бин Хьэмбэл иришхыдауэ щыта абы. Сыт щӏэмыхъунур жаӏэу ауэдэ гуэр зикрхэм теухуауэ еупщӏати, уи цӏэ сыт жери еупщӏа, ауэдэ къеупщӏа. Мухьэмэд, Хьэмэд си цӏэщ, жиӏа. Нтӏэ, зыгуэр къыщоджэм дей Му-хьэ-мад жыпӏэу къоджэу бдэнущ, жери. Пфӏэфӏ хъуну, жиӏати, уей мыхъунущ, жиӏэм, абы ещхьщ, жиӏа. Тэмэм? Ауэ макъэ дахэ пщӏыныр дахэ, ара? Макъэ дахэ пщӏыныр дахэ. Абырэ мыбырэ зы. Абырэ мыбырэ зы. Тэмэм. Итӏанэ уи макъым зебгъэӏэтыныр нэхъыфӏщ, йохуэх, абы игу къыцӏа зи гугъэ, макъыр зебгъэӏэтыныр. Тэмэм? Макъыр хэт зэхихми, ар жын ирехъу, ар цӏыху ирехъу. Ар нэгъуэщӏ зыгуэр ирехъу, къемэт махуэм щыхьэту къытеувэжынущ. Жери щыӏэ хьэдис. Зэхэфха ауэдэ хьэдис? Аль-Бухари дей итщ а хьэдис. Тэмэм? Ауэ мыбдежым дей ӏей дыдэу ущыкӏий хъунукъым, ара? Кӏуэ, макъыр зебгъэӏэтын жыхуэтӏэр, дауикӏи, иужькӏи тепсэлъыхьыну абы, цӏыхум и тэмакъым зыри къимыкӏыжыхукӏэ кӏиин хуейуэраӏым. Э? Ауэдэу икӏи кӏиину мэкрух къапщтэм иужькӏэ тепсэлъыхьыну абы. Тэрджиӏ хэткъым жытӏа азэным. Тэрджиӏ сыт? Пщӏэжрэ, къытегъэзэж жиӏэра тэрджиӏ? Дэнэ дей къызытригъэзэж? А? Эй, мис ашхьэду ан ла илаха иллаллах жыхуиӏэр, мыдрей ашхьэду анна Мухьэммэдэр Расулуллах жыхуиӏэр, абыкӏэ щэхуу жеӏэри, игукӏэ жеӏэри, итӏанэ макъкӏэ къоджэ. Ауэдэ хэмыту ара нэхъ трагъакӏуэр хьэнэфийхэм, ауэ мыдрейхэм хэтщ жаӏэ. Тэмэм, абы дыкъыщыувыӏа си гугъэщ. Ара? Акӏэ жиӏэр азэн къаджэурэ. Хьэйя аля ссала жыхуиӏэм нэсмэ, ижьырабгъумкӏэ зегъазэр. Яни ижьырабгъумкӏэ и щхьэр еӏуантӏэр. Хьэйя аля лфэлахьым и дей и щхьэр сэмэгурабгъумкӏэ еӏуантӏэр. Тэмэм? Ара жиӏэр. Еӏуантӏэр и нэкӏура, и щхьэра, и щхьэ къудейра игъазэр. И лъакъуэр игъэхъейм, жаӏэ. И пкъыр игъэхъейм. Яни и бгъэр мис мыуэду и пкъыр иришэкӏым, и щхьэ къудейра ирихьэкӏыр. Зрихьэкӏри хьэйя аля ссалатым дей тӏо жыбоӏэ дэ хьэйя аля ссала, ара? Тӏо жыӏэгъуэм дей икӏи. Ижьымкӏэ ущыӏэу жыбоӏэ. Хьэйя алал фэлахьыр мидей сэмэгумкӏэ зыбогъазэ, ани зыбгъэзауэ зэрыжыпӏэр. Зыбгъазэурэ жыпӏэура, мыдэ зыбгъэзауэрэ, уей зыбгъэза иужькӏэ щӏэбдзура жыпӏэну. Хьэйя алал фэлахьыр тӏо жыбоӏэ. Тэмэм? Ар хьэдис зыбжанэ щыӏэ абы ехьэлӏауэ. Билал, радиаллаху анхум, къиӏуэтэжауэ Бегъымбар, саллаллаху алейхи уэсэлэмым, азэн дыкъыщыджэм дей, икъамэ къыщытхьым и дей, ди лъакъуэхэр, ди лъакъуэр и пӏэм идмыхыну унафэ къытхуищӏу щытащ, жери. Зыдмыгъэхъеину, дыщытыну. Тэмэм? Мис а футбол щыджэгум и дей топыр къыщрадзэм дей дауэ къызэрырадз? Уи лъакъуэ бгъэхъей хъунукъым, ара? Хэт футболист щӏэсщ мыбы? Уи лъакъуэ, ди лъакъуэхэр дымыгъэхъеину унафэ къытхуищӏащ, жери икӏи. Ар зы, итӏанэ езы Билал къызэрыджэм ехьэлӏауэ къаӏуэтэж хьэдисхэм джэмаӏэ къиӏуэтэжауэ хьэдис щыӏэ, фощӏэ джэмаӏэ. Сеплъти, жи Билал къызэрыджэм, ани и жьэр зэ мыбыкӏэ игъазэ, зэ мыбыкӏэ игъазэрэ, мис а хьэйя аля ссала, хьэйя аля фэлахьым и дей, апхуэдэурэ къэджащ, жери икӏи. Тэмэм? Хьэтта мис а пщӏыхьэпӏэу ялъэгъуа мэлэӏичым е лӏым абыи ауэдэу ищӏауэ къызэрыхэщыжыр. Ауэдэм и дей зигъэза ижьымкӏэ, сэмэгумкӏэ зигъэза жиӏэу, мис ауэдэу къыхощыж. Лъакъуэр бгъэхъейм, уи пкъыр ибгъэхъей, уи щхьэ къудейр пӏуантӏэура. Тэмэм? Итӏанэ сыт а щӏэпӏуантӏэм и щхьэусыгъуэр? Сыт щӏэбгъазэр абдежым дей? Мыдрейхэм дей умыгъазэ. Абдежым дей къыхубоджэр ара цӏыхухэр. Хьэйя аля ссала жиӏэмэ, хьэйдэ нэмэзым фыкъекӏуалӏэ жиӏэура. Ани цӏыхухэм зэхуэбгъазэура. Хьэйя аля фэлахь жиӏэмэ, ани фи насыпыр зыхэлъ фыкъекӏуалӏэ. Ани нэмэз пщӏымэ, насыпэра къыздэкӏуэн. Дунягъэкӏи, ахърэткӏи. Аращи цӏыхухэм зэхуэбогъазэри яжыбоӏэ. Мыдрейхэр А ипэ итхэр псорикӏи, иужь итырикӏи зикр хуэдэура, зикр. Зикрыр къэблэмкӏэ угъэзауэ, къиблэмкӏэ угъэзауэ жыпӏэну ара нэхъыфӏ? Ара? Аращи, мыдрейхэр псори азэнкӏэ къиблэмкӏэ гъэзауэ жыбоӏэ, мыдрейхэм дей цӏыхум яхуэгъэза, цӏыхум яхубогъазэ. Тэмэм? Ар ара? Цӏыхум яхубогъазэри, Яжыбоӏэ, фыкъекӏуалӏэ, жыбоӏэр икӏи. Ани ауэдэу жыпӏэмэ нэхъ зэхахынущ, жаӏэ. Ауэдэу жыпӏэмэ нэхъ зэхахыну. Абы ипкъ иткӏи псори зытещӏыхьыжар зэхахыныра, зэхахынырази, мис нобэ къежьамэ модэхэр. Дей убгъэдэту азэн укъыщыджэм и дей, ар Ибн Усеймин и псалъэу щыӏэ. Модэхэм и дей щӏэпӏуантӏэн щыӏэкъым, уи щхьэр щӏэбгъэзэн щыӏэкъым. Щымыбгъазэу щытмэ, уи макъыр нэхъ цӏыкӏу хъуну. Модежым дей уи макъыр нэхъ ин пщӏын щхьэкӏэ, цӏыхухэм нэхъ зэхебгъэхын щхьэкӏэ, ара зыхэтыр азэнми. Мыбы нэгъуэщӏыпӏэкӏэ зыбгъазэмэ, макъыр нэхъ цӏыкӏу хъуну. Аращи, мыбдеж зыщӏэбгъэзэн щыӏэкъым мыбы. Къывгурыӏуа? Тэмэм? Кӏуэ езым гъусэу зыдигъазэмэ зыщӏэж. Приходится ноги двигать, чтобы ты уперся в этот в микрофон. Чтобы поворачиваться, лъакъуэр бгъэзэнми мыуэду хъуэхъун щхьэ. Ара? Бгъэзэн щхьэ. Ауэ апхуэдэу хъунумэ, занщӏэу уи лъакъуэри умыгъэз езыми. Мыуэду щыт. Ара мыбдеж фӏэдзауэ щыту щытмэ, хъуну пщэбэ. Гурыӏуэгъуа? طيب. Ар лъакъуэр умыгъэхъейуэ, уи пкъыр умыгъэхъейуэ зэхахыну щытмэ, зэхамыхыну щытмэ, зэхамыхынумэ, ани минаретым иту зэхамыхынумэ, ягъэ кӏынукъым, жаӏэ, лъакъуэр ебгъэхъейми, уи пкъыр бгъэхъейуэ щытми. Тэмэм? Япэм ауэдэ нэхъ къызэрыкӏыу щыта минаретым дэкӏуейрэ, абы щхьэгъубжэ иӏэрэ, щхьэгъубжэмкӏэ е зыдашиикӏыурэ, мис а хьэйя аля ссалатми, жаӏэ, Е абы нэхъ пэгъунэгъуу бгъэдыхьурэ къыдэджыкӏыу. Тэмэм? Ауэдэ зэрыщытар, ауэ дауикӏи Пегъымбар саллаллаху алейхи вассалам зэманым минарет щыӏа манара жаӏэ, нэгъуэщӏу имыӏ дэнэ жаӏэ. Ауэдэ щыӏа Абу Дауд и тхылъым къыхощыж модэм. Зы цӏыхубз гуэрым къиӏуэтэжауэ мэжджытым деж жиӏа, ани Пегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам и мэжджытым. Пэгъунэгъуу нэхъ унэ лъагэ, нэхъ унэ лъагэу щытыр си унэрати, жи. Билал пщэдджыжьым и дей къакӏуэти, жи, къытетӏысхьэт, жи абы. Къытетӏысхьэти, еплът, жи, нэхущыр. Яни къэунэхуами, ар зэрилъагъуу къаджэт, жери, жи. Тэмэм? Ар ара? طيب إقامة къыщыпхьым дей-щэ. حي على الصلاة унэсмэ, епхьэкӏынуи? Уи щхьэ? А? А? Сыт жыпӏа? Тэмэм. Мыбы щӏэныгъэлӏхэр щытепсэлъыхьым дей къоджэ жаӏэ, къоджэри حي على الصلاة унэсмэ ибохьэкӏ жаӏэ. Азэн икъамэкӏэ зэхамыдзу зэуэду حي على الصلاة унэсым ибохьэкӏ жари, мис ауэдэу зэритым щхьа тхылъхэм азэнри икъамэри зэхуэдэщ, жызыӏэ щӏэныгъэлӏ щыӏэ. Языныкъуэхэм хьэуэ, икъамэм дей щӏепхьэкӏын щыӏэм, абы щытмэ, азэным дей щӏепхьэкӏыр. Щымытым, щымытыр къебджура, жыжьэ щыӏэр къебджура, икъамэм дей цӏыхухэр зэхуэса, зэхэтщ, зэхэсщи, щхьэхуэу абыхэм захуэбгъазэу щӏэжепӏэжын щыӏэм, жаӏэ. Хэти, хэти, мэжджытыр е нэмэз щӏыпӏэр ину щытмэ, инмэ, куэд щӏэсмэ, зэхамыхынмэ, мис ауэдэм дей зыбогъазэ, мырамэ зыбгъазэ. Мис ар нэхъ тэмэм къыщӏэкӏын, ара? А ещанэ. Къывгурыӏуа? Хъейр. Азэным ещхь икъамэр, адэкӏэ пещэри, ауэ икъамэм дей икъамэр нэхъ псынщӏэу къыбопсэлъ. Нэхъ псынщӏэу, нэхъ псалъэхэр нэхъ зыкӏэлъыбгъакӏуэрэ. Тэмэм? Нэгъуэщӏ зыгуэри хегъэувэ, жи, азэным хэмыту икъамэм зыгуэр хегъэувэ. Лӏо хегъэувэ. قد قامت الصلاة жиӏэ. Тэмэм? Езыр азэн къеджэкӏэри, яни азэным и псалъэ ар икӏи, икъамэм и псалъэ ари. Щыуагъэ хэзыщӏыхь щыӏэ абы, и жыӏэкӏэхэм. Ар зэ къыжыӏэн хуей къыщӏэкӏын. Тэмэм? Азэныр зэ жытӏа дэрс кӏуам. الله أكبر плӏы хэтщ, ара? Тӏу жыбоӏэ. الله أكبر. Кӏуэ зэпыту тӏур жыбоӏэ абы. الله أكبر, الله أكبر. Жыбоӏэ, ара? Ар зэ къытыбогъэзэж. أشهد أن لا, ара? أن لا жыбоӏэ зэхыбогъэхьэ. Нымрэ ламэ. أشهد أن لا إله إلا الله. Абдеж зэриху. Ува, ар иджыри зэ къытыбогъэзэж. أشهد أن محمدا, а? Зэхыбогъэхьэ абдейр. أشهد أن محمدا رسول الله. Ара, адэкӏэ. حي على الصلاة. Абдей الصلاة т. Т хъурей цӏыкӏура зэриухыр. Абдей къэувамэ, тыр хьы мэхъу, ара? Аращи حي على الصلاة жызыӏэ щыӏэ. Ар щыуагъэ. Ауэдэу жыпӏэ хъуну. Жыпӏэнур حي على الصلاة. Адэкӏэ حي على الفلاح. Хьы дыдэ. Абдей хьы жыпӏэну. حي على الفلاح. Адэкӏэ الله أكبر, الله أكبر. لا إله إلا الله. Мис ауэдэу. Азэн дей къоува. Ауэ икъамэм дей нэхъ псынщӏэу къоджэ зылъыбогъакӏуэр, мис абдежым дей حي على الصلاة, حي على الصلاة. حي على الفلاح, حي على الفلاح. Итӏанэ-щэ? قد قامت الصلاة. Ти, хьэмэ ту. Ту хьэмэ ти. قد قامت ти, ти мирагъэщхьэ абдей модрей мыбыкӏи ти пагъэувэ языныкъуэ. قد قامت الصلاة жаӏэ. Ар щыуагъэшхуэ. Ту жыпӏэну قد قامت الصلاة. Нэмэзыр къызэфӏэува, нэмэзыр къэтэджа, нэмэзыр хьэзыр хъуа жиӏэура. А нэмэзыра абдей лэжьыгъэ зыгъэзащӏэри, а лэжьыгъэ зыгъэзащӏэм ضمة трагъэувэ сыт щыгъуи, ضمة трагъэувэ. Къывгурыӏуа? Аращи ар быдэу фигу ивубыдэ. قد قامت الصلاة, قد قامت الصلاة. Тэмэм, ара ар тӏэу жыбоӏэ. Азэныр икъамэм ещхьщ, зэрещхьыр мис а псалъэхэтхэр, кӏуэм абы къыщынэмыщӏащ, итӏанэ зэрысунэтым теухуауэ. Ане фэрдхэм и дей щысунэтыр азэнри, икъамэри фэрдхэм и дей щысунэтыр. Псалъэ хэтхэра, зыкӏэлъыкӏуэкӏэхэри ара. Ат-Тирмизи и тхылъым итщ, мис а Абдулла ибн Зейд пщӏыхьэпӏэ зылъэгъуам къиӏуэтэжауэ жиӏэу. Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи ва сэллэм и азэныр шэфгьу щытащ. Икъамэри шэфгьу щытащ. Лӏо шэфгьу къикӏ. Шэфгьыр тӏурытӏу, тӏурытӏу жура. Уитр, уитрым и пшэнж. Лӏо тӏурытӏум къикӏыр. Тӏурытӏурэ жиӏэ. Тӏурытӏурэ зыхэт Аллаху акбар, Аллаху акбар жыбори, зэ ар къытыбогъэзэж. Ашхьэду ан ла илаха иллаллах тӏо жыбоӏэ. Анна Мухьэммэдэр Расулуллах тӏо. Псори тӏо. Уитру боухра. Ащтым диным куэдей хэтщ, а нэмэзхэри уитркӏэ зэриух хуэдэу. Махуэм и нэмэзхэр ахъшэм нэмэзымкӏэ боухри. Уитр бощӏ махуэм. Махуэм и нэмэзхэр ахъшэм зыхуещӏыж. Жэщым и нэмэзыр уитр нэмэзым зыхуещӏыж, ара? Азэнри ла илаха иллаллахыр зэ жыбори абыкӏэ зыхуещӏыж. Абы ещхьурэ хэтщ диным куэд. Тэмэм. Азэнри икъамэри зэхуэдэу къаджэу щытащ. Яни азэныр къызэтригъэзэжым хуэдэу тӏурытӏурэ икъамэми къытригъэзэжу щытащ. Уеблэмэ псалъэ бжыгъэхэри хэту къэзыӏуэтэж щыӏэ. Модиз псалъэ, модиз псалъэ хъун хуейуэ къыджиӏащ жиӏэу Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи ва сэллэм. Тэмэм. Ауэ икъамэр нэхъ псынщӏэу жеӏэ жытӏа. Нэхъ псынщӏэу жеӏэ къэмыувыӏэурэ, азэн дей къоувыӏэ. Къызэтоувыӏэри пещэж, къызэтоувыӏэри пещэж. Итӏанэ къызэтеувыӏэр сыт и щхьэусыгъуэ нэгъуэщӏу? Мыдрей зыхэзыхми ауэдэу жиӏэжыфын хуэдэ. Тэмэм? Ауэ икъамэм дей ауэдэ щыӏэкъым, ара? Икъамэм дей жиӏэр дыжыпӏыжын хуей. Ара? Ара абы къикӏыр? Мыбдежым дей мыр щыжыӏакӏэ, модей ара къикӏыр. Тэмэм. Пщэдджыжь нэмэзми азэным зыгуэр хегъэувэ. Лӏо хегъэувэ. Ас-салату хайрун минан-наум. Ас-салату хайрун минан-наум. Тӏо къытригъэзэжу ар жеӏэ. Ар Абу Махзура Зэмэккэ муӏэзин яхуищӏауэ щыта лӏым и хьэдисым къыхощыж. Пщэдджыжьым и дей уи азэным а псалъэхэр хэгъэувэ жери. Ас-салату хайрун минан-наум жери. Уеблэмэ мыбы дыдэ къызэрежьауэ нэхъ къыхэщыр Билал, радиаллаху анхур, Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи ва сэллэм и дей къэкӏуат пщэдджыжь нэмэзыр къызэрихьар къыжриӏэнуи. Жейуэ кърихьэлӏати, мис а псалъэр жиӏауэ жаӏэ Билал, Ас-салату хайрун минан-наум жиӏэу. Ар зэхихат Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи ва сэллэм, ар сыту дахэ, жиӏащ, игу ирихьа хуабжь а псалъэ жыпӏар жери, уи азэным хэгъэувэ, жери унафэ къыхуищӏа, азэным хэгъэувэ, ар пщэдджыжьым и дей. Тэмэм. Тӏэйб. Ар щыжиӏэм и дей, мис а ас-салату хайрун минан-наум, зыщӏыпӏэкӏэ плъэну. А? Дауэ феплърэ? А? Зыри и гугъу ящӏакъым, жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм абы. Мис а Ибн Усаймин тхылъым сеплъыжати, и гугъу ящӏакъыми, зэрыщыту къэгъэнэн хуейщ, жаӏэ. Дауэ зэрыщытыр? Къиблэмкӏэ угъэзауэ. Къиблэмкӏэ угъэзауэ. Абы узэплъэкӏын хуейщ щыжамыӏэкӏэ. Узэплъэкӏын хуэмейуэра? А? Жаӏатэм узэплъэкӏын зыри щыжамыӏакӏэ зэрыщыту укъэнэн хуейуэра? Тӏэйб, итӏанэ а икъамэм и къэхьыкӏэм ехьэлӏауэ хэт нэхъ псынщӏэу къехьэр, а? Дауэ абы А? Зэрызрэ. Абы теухуауэ щыӏэщ зэмыщхьурэ. Шафии зэрызрэщ. Кӏуэ, къэд къамэти ссалатыр тӏо жыбоӏэ. Имам Малик псори зэрызрэщ, уеблэмэ а къэд къамэти ссалатыр зыуэ зэрыжыпӏэнур. Мыдрейхэм тӏурытӏурэ жаӏэ, ани азэным ещхьыркъабзэу къыбот жаӏэ. Тэмэм, мис а Абдуллах ибн Зейд къиӏуэтэжа хьэдисми тӏурытӏурэ жери къызэрыхэщыр. Тӏурытӏурэ. Мыдкӏэ мыдрей хьэдисхэм ехьэлӏауэ, а зырыз жиӏэу къызыхэщхэм ехьэлӏауэ хьэнэфийхэм сыт жаӏэр? Ар ауэдэуи хъунущ жиӏэу къакӏуэращ, зэрыхъунур къигъащӏэ къудейуэ. Ауэ укъуэдияуэ сыт щыгъуи суннэ хуэдэу къыпщыхъуу щӏэпщӏын щыӏэкъым, жаӏэ. Щӏэпщӏынэ Билал, радиаллаху анху, икъамэр дунейм ехыжыхукӏэ, псэухукӏэ тӏурытӏурэ къиту щытащ, жаӏэ. Тӏурытӏурэ къиту щытащ, жаӏэ. Ибрахим ан-Нахаи жери щӏэныгъэлӏышхуэ гуэр щыӏэ. Абы жиӏэт, икъамэр азэным ещхьу щытащ сыт щыгъуи. Ауэдэурэ екӏуэкӏыурэ пащтыхьыр, пащтыхьхэр, мис мы пащтыхьхэр къакӏуэри, мис Бану Умайя жыхуиӏэ, мис а лъэпкъым къахэкӏа пащтыхьхэр ахэм я тетыгъуэм щыгъуэ жиӏа, зырыз ящӏащ, жиӏащ, нэхъ псынщӏэу зэфӏагъэкӏын щхьэкӏэ. Ани езыхэр къыщӏэкӏа иужь имаму щытат ахэр. Хъалифэр имаму щыта. Ар къыщыщӏэкӏым и дей кӏыхьлъыхь ямыщӏу занщӏэу нэмэзым теувэн щхьэкӏэ зырыз ящӏащ, жери Ибрахим ан-Нахаи жеӏэ. Иджысту, иджысту мо Мэккэ, Мадинэ мэжджытышхуэм ауэдэу къызэратыр. Тӏурытӏурэ, тӏурытӏурэ къызэратыр. Тэмэм? Зэхэфха федаӏуэ абы. Абы я икъамэм федаӏуэ. Тӏурытӏурэ. Кӏуэ ипэ, ипэм и дей, ипэм и дей. Аллаху акбар, Аллаху акбар зэ зэрыжаӏэр, зэрыщ. Мыдрей псори тӏурытӏурэ кърагъэзэж. Федаӏуэ абы зэ федаӏуи. Ар абы тету къокӏуэ жаӏэ иджыри къэс. Инра дэ жыхуэтӏэр. Иным щыпщӏа мэжджыт цӏыкӏухэм щыпщӏыну фыкӏуэхэрэ? Тэмэм. Ар аращ. Адэкӏэ сыт жиӏэр? Азэн къыщыджэкӏэ упсалъэ хъуну? Хэт мыхъуну? Къаджэра хьэмэрэ зэхэзыхыра? А? Тӏури икӏи. Ауэ мыбдеж зи гугъу ищӏыр къаджэра? Псу. Икъамэм дей ауэдэщ. Упсалъэ хъуну? Абы щытмэ, хъутӏбэм ещхьщ жаӏэ. Яни зэпыту, зикр зэпыт жаӏэ. Зэпып, зэпыбгъэу мыхъуну, я зэхуакум псалъэ къыдэбгъэувэ мыхъуну. Тэмэм? Зыгуэркӏэ жи азэн къаджэ, сэлам кърихмэ зыгуэр. Е зыгуэр къепсрэ алхьэмдулиллах жиӏэмэ. Жэуап иритыжыну и пщэм къыдэхуэ. Э? Щӏритыжын щыӏэкъым. Ауэ зэфӏэкӏа иужькӏэ иритыжымэ нэхъыфӏщ. Азэн нэужьым сэлам ирихыжу, къепсам жэуап иритыжу. Тэмэм? Тӏэйб, зэхэзыхам азэным жэуап иритыжыныр мустахьэбщ. Дауэдэ жэуап зэрыритыжыныр? Жиӏэр жиӏэжурэ, амырамэ къоджам и дей укӏуэныр, яни къоджауэра, абы укӏуэныр нэгъуэщӏ, ар мустахьэбу къанэ. ӏэгъуэблагъэм щыпсэу щытмэ, азэныр зэхэпхыу щытмэ, укӏуэу жэмаату нэмэзыр ядэпщӏын хуей. Ара? Ара мыбы зи гугъу ищӏыр? Мыбы мустахьэб жиӏэр бзэгукӏэ, бзэкӏэ жиӏэ, жиӏэм и жэуап ептыжыныра. Ар мэжджытым ущӏэсу ирехъу, мэжджытым ущӏэмысу ирехъу. Аращи, зэрыжиӏэм хуэдэ къабзэу жыбоӏэж. Аллаху акбар, Аллаху акбар жиӏэмэ, уэри ауэдэу жыбоӏэж. Мыдрейхэри ауэдэу къытыбогъэзэж. Хьэйя аля ссала нэсмэ, ла хьэулэ уэ ла къууэтэ илля биллах жыбоӏэ. Тэмэм? Абы ехьэлӏауэ хьэдис зыбжанэ щыӏэ. Бегъымбарым саллаллаху алейхи уэсэлэмым сыт жиӏэр? Муӏэзиныр зэхэфхмэ, яни къаджэ зэхэфхмэ, жиӏэм хуэдэ жыфӏыж. Итӏанэ жи, сэ салават къысхуэфхь. Итӏанэ сэ салават къысхуэфхь. Сэ зэ салават къысхуэзыхьым, Аллахь Тэхьэлам абы пщӏэрэ салават къыхуихьынущ. Итӏанэ сэр папщӏэ уэсилэкӏэ фылъаӏуэ. А уэсилэр жэнэтым иту, хэту зыщӏыпӏэщ, зытеувапӏэ. Алыхьым и пщылӏхэм щыщу закъуэ жи ар зылъысынур икӏи сэ ара арауэ сыкъыщӏидзыну согугъэ. Абыкӏэ сэ хэт къысхуэлъаӏуэми, Абы си шэфаатыр къылъысынущ. Тэмэм? Нэгъуэщӏ хьэдиси щыӏэ, азэныр щызэхихым и дей мыр жызыӏэм, яни азэн нэужьрэ дауикӏи. Дуар хэт ищӏэрэ? Дуара зи гугъу ищӏэр азэн нэужьым жаӏэ дуар. Арабыбзэкӏэ اللهم رب أجل هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا محمدا الوسيلة لا محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي يبي وعدت تمام مثال رجال شفاعته حلال فخمش абдей ухуолъаӏуэ бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам зэрыжиӏамэщ. Хэт къысхуэлъаӏуэми жиӏа. Мис абдей ухуолъаӏуэ. Мис а уэсилэмкӏэ. Азэн зэхэзыхыу сэрикӏи щыхьэт сытохъуэ, Тхьэ щымыӏэу Алыхьым фӏэкӏа. Абы и закъуэу, гъусэ имыӏэу, Мухьэммэдри абы и лӏыкӏуэу, пщылӏу зэрыщытымкӏэ. Радиту биллахи рабба ва бил ислами дина ва би Мухьэммэдин саллаллаху алейхи вассалам набийя жиӏэми, ауэдэм и гуэныхьхэр къыхуэгъунущ, жиӏэри. Зэхэфха ауэдэ хьэдис. Тӏэи, мыхьэр псори зэхуэтхьэсыжу щытмэ, къыщыджэм и дей тыжыбоӏыж. Аллаху акбар, Аллаху акбар жиӏэмэ, ар жыбоӏэ. Ашхьэду ан ла илахьэ иллаллах жиӏэмэ, ари уэ жыбоӏэри. Абы иужькӏэ Ашхьэду аннэ Мухьэммэдэр Расулуллах ари дыжыбоӏыжри. Мис абы иужькӏэ мис мыр жыбоӏэ. Мис радиту биллахи рабба ва бил ислами дина ва би Мухьэммэдин саллаллаху алейхи вассалам набийя жыхуиӏэр. Тэмэм? Мис ар жыпӏэм итӏанэ зи гуэныхьхэр къыхуэгъунущ жиӏэр ухиубыдэну абы. Азэныр зэфӏэкӏмэ, салават къыбохь. Аллахумма салли ва саллим аля набийна Мухьэммэд жыбоӏэ. Тэмэм? Е саллаллаху алейхи ва саллям жыпӏэми хъуну. Абы иужькӏэ мо дугьэ дыкъызэджам укъоджэ. Аллахумма рабба хазихи ддаӏуати ттаммэ жиӏэ. Къывгурыӏуа зэрызэхэтыр? Тэмэм? Мис ауэдэрэ щытын хуей. Мис ахэм псомикӏи ухиубыдэн папщӏэ. Ауэ къэувыӏэмэ, дыжыпӏэну. Жэуап ефт, ани къэувыӏэмэ, итӏанэ. Тэмэм. Зылӏ бегъымбарым еупщӏащ, я Расул Аллах, муэзинхэр дэнэ нэхърэ нэхъыфӏура, жери. Яни дэнэ нэхъ псапэ къалэжь абыхэм. Дэ ди япэ йощ ахэр, жери щеупщӏым, уэри абыхэм жаӏэм хуэдэу жыӏэж, жиӏащ. Абыхэм жаӏэм хуэдэу жыӏэж, итӏанэ Ар зэфӏэкӏмэ, лъаӏуи, елъэӏуи къуатынущ. Лъэӏуи къуатынущ. Яни уи дуар Алыхьым пӏихынущ. Азэн нэужьым Алыхьым уелъэӏу щытмэ. Ар Абу Дауд ан-Нэсаи дейтщ. Яни уи гуэныхьыр къыпхуэгъунущ, жиӏа. Дэнэ абы? Мис ар радиту биллахи рабба жыхуэдэ. Гуэныхьыр къыпхуэгъуамэ, Къабзэ ухъуауэрэ, къабзэ ухъуамэ, Алыхьым укъилъэгъуауэрэ, Алыхьым укъилъэгъуамэ, уи жэуапри, уи дуари къыпӏихынура? А? Уи гуэныхьыр къыщыпхуэгъуакӏэ, нэхъ пэгъунэгъу ухъуа Алыхь Тэхьэлам, уи дуари нэхъ къабыл хъуну, мис ара жиӏэр. Елъэӏуи къуитынущ. Тэмэм. Акӏэ сыт жиӏэр? Акӏэ азэн зыбжанэ зэуэ зэхихмэ, жи. Къэхъу ауэдэ. Дэ дыдей иджыри къыщыхъум ауэдэ, ауэ. А муслъымэн къэралхэм, къалэхэм, къуажэхэм мэжджытитӏ-щы зэпэгъунэгъурэ щыт. А? Ауэдэм и дей зыбжанэ зэуэ зэхэпхыу щытмэ, дэтхэнэра жэуап зэптынур? Я, япэу зэхэпхыращ. Япэу, япэу зэхэпхыращ жэуап зэптыну. Тэмэм? Псоми зырызурэ ептыну и пщэм дэлъым жэуап. Тӏэйб, итӏанэщ. Тэсуиб пщӏымэ фӏыщ ар икӏи. Тэсуиб пщӏыми фӏыщ. Лӏо тэсуиб икӏи. Тэсуибыр азэн нэужьым икъамэ къыумыхь ипэкӏэ. Абы и зэхуакум иджыри зэ цӏыхухэм ягу къэбгъэкӏыжу, Айдэ нэмэзым фынекӏуалӏэ. Ари дэ нэмэзым фынытеувэ, жыпӏэу, щхьэж езыхэр зэресам ещхьу, щхьэж я бзэкӏэ жыпӏэныр фӏыщ жаӏэ хьэнэфий щӏэныгъэлӏхэм. Абы щытмэ цӏыхухэр, цӏыхухэр ӏэпэдэгъэлэл ящӏу щӏадзащ жаӏэ. ӏуэхухэм ехьэлӏауэ иджыри зэ ягу къэбгъэкӏыжми, ягъэ кӏыну жаӏэ. Иӏэ фынакӏуэ, иӏэ фыныщӏыхьэ, иӏэ фынекӏуалӏэ жыпӏэм. Тэмэм, ауэ ар жызыӏар иужькӏэ, иужькӏэ псэуа щӏэныгъэлӏхэр япэм итахэм ауэдэу щӏыжыпӏын щыӏэкъым, мэкрух жаӏэу щыта, пщэдджыжь къудейм деж жыпӏэ хъунущ жаӏэт. Пщэдджыжьым деж тӏэкӏу цӏыхухэр нэхъ жейуэ, нэхъ хьэлъэу щытси, ягу иджыри зэ къэбгъэкӏыжмэ, лей хъунукъым жаӏэм, мыдрей нэмэзхэм щӏыжыпӏын щыӏэкъым. Уеблэмэ Алий радиаллаху анху жэщ нэмэзым и дей, ани азэн нэужьым мис ауэдэу жиӏэу зыгуэр зэхихати, мы бидгьэ лэжьыр, мы мубтэдигьыр щӏэвгъэкӏ мы мэжджытым жери шхыдауэ щыта, лӏо мыбы къыхилъхьар жери. Тэмэм? Хъер адэкӏэ. Азэн къэджа иужькӏэ икъамэ занщӏэу къимыхьу тӏэкӏу зеӏэжьыр, зеӏэжьыр. Абы щытмэ цӏыхур азэн къыщӏэджэр уэкътыр къихьа фыкъекӏуалӏэ жиӏэура мэжджытым. Фыкъекӏуалӏэ. Аращи абы иужькӏэ андез къэзыщтэным къещтэ. Лъэщ шхыным пэрысу щытмэ, ар зэфӏокӏ. ӏуэху гуэр иӏэмэ, ар зэфӏокӏ, къокӏуалӏэ. Мис абы теухуауэ щытын хуей уи азэн. Занщӏэу азэн къаджэу икъамэ къэпхьу щытмэ, а мыхьэнэхэр мэкӏуэд. Итӏанэ хьэдисхэми къыхощыж а пщӏыхьэпӏэу ялъэгъуа жиӏэ мэлэӏичми хьэдисми къыхощыж. Тӏэкӏу зиӏэжьэри, итӏанэ икъамэ къихьащ жери. Билал къыжриӏауи, уи азэнымрэ уи икъамэрэ я зэхуаку зэман дэгъэувэ, жери зэуэдуи къыжриӏауэ хьэдис щыӏэ. Ахъшэм нэмэзым къищынэмыщӏа жаӏэ хьэнэфихэм. Ахъшэм дей занщӏэу азэну къоджэри, тӏэкӏунитӏэ зыбоӏэжьэри, тӏэкӏунитӏэ зыбоӏэжьэри. Занщӏэу икъамэ къыбохь жаӏэ. И щхьэусыгъуэу жаӏэр ахъшэмыр бгъэгувэну фӏыӏым жаӏэ, къызэрихьу пщӏынра. Ара жаӏэ жытӏар, абы дыщеджэм щыгъуэ. Аращи, мыуэду пщӏымэ, нэхъыфӏщ жаӏэ. Тэмэм, кӏуэ, тӏэкӏу дэлъыну дауикӏи занщӏэу, занщӏэу къэпт хъуну, къэпхь хъунукъым икъамэ. Билал хэт ар зылъэгъуа? Абдуллах бин Зейд жытӏатэкъэ. Итӏанэ Умар илъэгъуауи хощыж. Тайб. Къывгурыӏуа жытӏэр? Упщӏэ фиӏэ зыгуэр? Дауэдэу? Гувауэ азэн къэджауи. Езыр ауэдэу пщӏы хъуну? Хъуну къаджэ азэн гувауэ? Хьэуэ нтӏэ жыпӏэ. Зэ фымыпӏащӏэ, абы теухуауэ щхьэхуэу къыпытын абы зэ хэмыхьэ нэгъуэщӏыпӏэ. Мы жытӏахэм теухуауэ упщӏэ гуэр фиӏэ? Хуейщ жиӏэу къыхэщкъым дауикӏи зыщӏыпӏи. Ауэ дугьэм и щӏыкӏэхэм щыщ, мыр дугьэӏэ, абы и щӏыкӏэхэм щыщ уи ӏэр къэпӏэтыну жери. Ауэ ар суннэ укъуэдияуэ къыбгурымыӏуэу зэзэмызэ къэпӏэтынра, къэпӏэтым ягъэ кӏыну. Ауэ сыт щыгъуи къэпӏэтын щыӏэкъым. Щыгъуи къэпӏэтмэ, суннэ дыдэ хуэдэу пщӏа хъуну, ауэдэу щыттымэ. Тӏэйб, азэн нэмэз блэкӏам щхьэкӏи укъоджэ, икъами къыбохь, ар зэ жытӏауэ щыта ипэм и дей, дей къытрегъэзэж. Абы и дэлилыр мис а гъуэгум тету, зыщӏыпӏэ къикӏыжу, Пейгъэмбарыр саллаллаху алейхи вассалам яхэту зы гуп зыщӏыпӏэ дей щепсыхри, жеяуэ щыта, хэжеяуэ щыта пщэдджыжь нэмэзым. Дыгъэр къыкъуэкӏауэ, дыгъэм и бзийм къигъэушауэращ. Абы иужькӏэ тӏэкӏу заӏэжьэри, дыгъэм зыкъиӏэтыхукӏэ заӏэжьэри, Азэн къигъаджэри, нэмэз рэкаатитӏ ищӏащ, итӏанэ икъамэ къахьри, фэрдыр ищӏащ, жери мис ауэдэу къыхощыж. Тэмэм? Блэкӏа пэтрэ азэн къигъэджа, икъамэ къригъэхьа. Пщӏэжа хъыбарыр? Бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам и гъусэу жи жэщым дыкъэкӏуэжу жи. Щытащ, зыщӏыпӏэ дей дыщепсыхыу, тӏэкӏу зыдгъэпсэхуам, тӏэкӏу дыжеям арат жиӏэри, жетӏат бегъымбар саллаллаху алейхи вассалами, фыхэжеянкӏэ сошынэ, жиӏащ и нэмэзым. Арати, Билал къэпсалъэри, сэ фыкъэзгъэушынщ, жиӏащ, сэ фыкъэзгъэушын фымыгузавэ, жери, гъуэлъри жеящ. Билали и махъшэм зэрызэтесым зызэригъащӏэ зыбжми, и нэр, яни, и нэ къытекӏуэри, жей къытекӏуэри, жеящ. Арати, бегъымбарыр саллаллаху алейхи вассалам къэуша, псом япэ иту къэуша, дыгъэ къыкъуэкӏауэ къыщӏэкӏа. Арати, Билал зыхуигъазэри, дэнэ, дэнэ жыпӏа здэкӏуа, жиӏащ. Арати, Билал и гъащӏэм къысхуэмыкӏуа жей къысхуэкӏуащ, жиӏащ. Зэи апхуэдэ жей хьэлъэ сиӏауэ сщӏэжкъым, жери. Арати, бегъымбарыр саллаллаху алейхи вассалам игъэкъуэншакъым, атӏэ сыт жиӏар? Аллахь Тэхьэлэм щыхуейм ди псэр иубыдыжри, щыхуейми къритыжащ. Ани цӏыхур щыжейм дей и псэр хэкӏыурэ, ани зы лъэныкъуэкӏэ хокӏ, лъэныкъуэкӏэ хэлъщ, мис а лъэныкъуэ зыхэкӏа, щыхуейм дей хигъэкӏа, щыхуейм дей къыхилъхьэжа, къаджэ, азэн жери къигъаджэри, андез зыгъащтэри, икъамэ къахьри, итӏанэ нэмэз ящӏащ, жери мис апхуэдэу къыхощыж. Тэмэм? Итӏанэ нэмэз пшыныжыни нэмэз пщӏынри зэщхьщ жаӏэ, мис аращ жаӏэ, цӏыхум нэмэз жэмаӏэту щапшыныжым и дей, макъкӏэ къызэджэ нэмэзхэри макъкӏэ къоджэ щыпшыныжым и дей икӏи. Къыбгурыӏуа? Пщэдджыжь нэмэзым макъкӏэ укъеджэ, мыбдей къоджэ щыпшыныжым дей. Шэджагъуэ макъкӏэ укъеджэ, мыбдей макъкӏэ укъеджэ. Тэмэм? Сыт дэн дей щыпшыныжыщтмира? Шэджагъуэ уэкътыр, шэджагъуэ нэмэзыр жэщым упшыныжыщтмэ, жэщым упшыныж. Жэщ нэмэзхэр макъкӏэ зэрыжаӏэтэ, ауэ шэджагъуэр упшыныжымэ, макъкӏэ жыпӏэ хъуну? Ара? Езы нэмэзыра зэлъыта. Зэращӏым хуэдэу пщӏыжын хуей. Кӏуар жэмаӏэтым дера, жэмаӏэтыр щащӏым дера. ӏэмал имыӏэу щытыр. Макъкӏэ жыпӏэн хуей, е щэхуу жыпӏэн хуей. Ущизакъуэм дей ухуегъадэ, ара? Хуейм хуэдэу щӏы, хуейм хуэдэу щӏы. Ар пхэнжу зыгурыӏуауэ щыӏэ. Щищӏым и дей и закъуи макъкӏэ къеджэн хуейуэ къызыщыхъу щыӏэ. Куэдрэ урохьэлӏэ абы. Мэжджытым къыщӏыхьа, мокӏэ нэгъуэщӏ зы нэмэз ищӏ, мокӏэ нэгъуэщӏ Къурӏэн йоджэ, мокӏэ нэгъуэщӏ гуэр, нэгъуэщӏ ӏуэху гуэр иӏэ. Ар къоуври макъкӏэ укъуэдияуэ нэмэз ищӏ. А? Ар тэмэм. Нэмэз зыщӏыр Къурӏэн еджэм зэран хуремыхъу. Къурӏэн еджэри нэмэз зыщӏым зэран хуремыхъу жери щыӏэ. Тэмэм? Сыт жыпӏа? Мыпхуэдэу зыгуэр къыщыхьэгъумэ зэрыфатэр жиӏэн папщӏэ, ауэ жысӏэ къохъу, Къурӏэн еджэ зы. Къыщыхьэр зэрыфатэр илъагъун къыхуэхуэн щхьэкӏэ. Мобы зэран хуэхъуу щытмэ щэ? Зыфӏ сощӏэ жыпӏэурэ нэгъуэщӏ гуэр зэӏыпщӏэ хъунукъым. Тэмэм? Зэран зыхуэмыхъу. Ар щхьэусыгъуэр. Фатэр зэрызбиящӏэм зэрытеуэныр къыщыхъумэ. Зэран хуэхъу хъунукъым нэгъуэщӏ. Тӏэйб. Итӏанэ блэкӏар зыбжанэу щытмэ, нэмэз зыбжанэ блэкӏауэ щытмэ, щыпшыныжым и дей зэ къоджэри азэн мыдрей нэмэзхэм зырызурэ икъамэ къыбохь жаӏэ. Ауэдэ зэращӏ. Ухуейуэ щытмэ, нэмэз къэси азэн гъуаджэу икъамэ къэпхьи ауэдэуи пщӏыж мэхъу, яни и уэкътым иту зэрыпщӏым ещхь. Ауэ хьэдисым нэхъ къыхэщыжыр а бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам а хъэндэкъым щыгъуэ. Хъэндэкъыр сыт? А? Къуэ, къуэ къатӏауэ щытара, мис абы щыгъуэ нэмэзиплӏ яфӏыблэкӏауэ щыта, ӏэмал имыӏэу, яни яхуэмыщӏу. Жэщым яхуэщӏауэра, абы щыгъуэ Билал къигъаджэ азэни, Икъамэ къахьри шэджагъуэ нэмэзыр ищӏа, икъамэ къахьри ичындыр ищӏа, икъамэ къахьри ахъшэм ищӏа, икъамэ къахьри жэщыр ящӏащ, жери Тирмизи и тхылъым итщ. Тэмэм? Хъейр, куэд зи гугъэщ ар. Тхьэм жиӏэмэ, нобэ нэдгъэсын жытӏа щхьэкӏэ, нэдгъэсыфакъым. Ара? Нобэкӏэ куэд ар къисым ехьэлӏауэ, ауэ мыдрей Азэн къэджэкӏэхэм ехьэлӏауэ, икъамэ къэхьыкӏэхэм ехьэлӏауэ зэхуэмыдэу щыӏэщ да хьэдис. Зэхуэмыдэурэ къокӏуэр икӏи. Икӏи щыӏэ, хьэдис пэжу щыӏэ, арауэ къащтар. Зы имам моду жеӏэ, зы имам моду жеӏэ. Ауэдэу щыщыткӏэ модуи хуитура, мыдрей модуи хуитура. Зым адрейр игъэкъуэншэну хуит, зым адрейр игъэкъуэншэну хуит, уэ модэхьэ укъаджэрэ жиӏэну хуиткъым. Моду ящыжриӏакӏи, модэ ящыжриӏакӏи, фыкъаджэ хъунущ жиӏэу дэтхэнэ модум икӏи. Ауэ ар щыхъунур здэщӏэ щӏыпӏэми елъытащ щӏэныгъэлӏхэм. Цӏыхухэр зэхэзехуэ ищӏыну, псалъэмакъ къигъэхъуну. Ар къызыгурымыӏуэн яхэту щытмэ, апхуэдэм и дей зэмыса гуэр къащӏыхэпхьэн щыӏэкъым, жаӏэ. Япэкӏэ хуэгъэхьэзыр цӏыхухэр икӏи. Моди щыӏэщ, моди щыӏэщ, жыпӏэурэ хуэгъэхьэзыри, итӏанэ бгъэзэщӏэнумэ, гъэзащӏэ. Тэмэм? Мис апхуэдэу хъуа иужькӏэ бгъэзэщӏэныр нэхъыфӏщ, жаӏэ. Абы щытмэ япэрауэ, суннэр умыгъэкӏуэду богъэзащӏэ апхуэдэм и дей. Зы хэхауэ сыту къэбу тету щытмэ, модрей кӏуэдыну ящыгъупщэну, суннэм щымыщыхха я гугъэнурэ, зыгуэрым ищӏу ялъагъуу щытмэ, ар бийуэ къалъытэ хъуну цӏыхухэм. Мис мыбдеж къызэрыхъум хуэдэу. Тэмэм? Ар зы етӏуанэрауэ нэхъ тынш бощӏ ӏуэху, нэхъ тынш бощӏ. Абы щытмэ, зэм дей мыр нэхъ тыншу щытынкӏэ хъуну, зэм нэхъ кӏэщӏу укъеджэу, зэм нэхъ кӏыхьу укъеджэу. Тэмэм, ещанэрауэ цӏыхум нэхъ игу и щхьэ зэтету, жиӏэм нэхъ егупсысыжу хуощӏэ, жаӏэ. Щыгъуи зы хабзэм утету, уи бзэгум тенауэ зэщӏет. Занщӏэу уи уемыгупсысыхыу къыбдэху нэхърэ, зэпхъуэкӏыурэ пщӏыу щытмэ, зэуэдми нэхъ нэхъ ещхь мэхъу, нэхъ уи гур етауэ, нэхъ уи псэр етауэ, икӏи умыужэгъуу, икӏи умыгъэщхьэхыу зэуэду бощӏ. Тэмэм? Ещанэрауэ, шэригьэтым мори мори къыщыкӏуэкӏэ, шэригьэтым псоми урилэжьа мэхъу, ауэдурэ зэпхъуэкӏыурэ щыпщӏым и дей. Тэмэм? Ара абы ехьэлӏауэ. Абы емыхьэлӏауэ нэгъуэщӏ гуэр блэкӏам щыщ упщӏэ фиӏэм щытмэ, къэфт. Щымыщу щытмэ, къэвмыт упщӏэ. Хьэй аля ссалати, хьэй аля ссалах, жыхуаӏэ. Хьэй аля лфалахи, хьэй аля лфалах. Итӏанэ къад къамат ссалату, къад къамат ссалах. Тэмэм? Цӏыхубзым ари къэкӏуэну Алыхьым жиӏэу щытмэ, ар иджы хэт модыж, хэт мыдрей модыж. Шафиӏихэм яӏэ, Шафиӏи, имам Шафиӏи жиӏауэ щыӏэ цӏыхубзыр азэн къаджэмэ, ауэ икъамэ къихьмэ ягъэ кӏынукъым жиӏэу. Икъамэ къихьмэ ягъэ кӏынукъым жиӏэу. Дэри ди тхылъхэм Аль-Бахр ар-Раикъ жери тхылъышхуэ гуэр диӏэ. Ибн Джемий абы икӏи цӏыхубзым икъамэ къихь хъунущ, ауэ азэн къаджэ хъунукъым. Ара Алыхьым жиӏэу щытмэ, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.